an eo warno. Kasour on skolaj. Ema maman war ar porz evit ma c'hellfem evezh ar skolaj li. Digor eo e pad an eur nou a diouz an noz goude ar c'hentelioù. Ar porz zo digor d'an ol liveo mesk-a-mesk, galoutarit c'hoari, football, basket, pe ping-pong. Man ar ket ene d'ober sport e c'heli distana a gaveli o flapi war bankeier gant a mignoned. Hag e brezhoneg evel just. Degemer mat an o aled l'ar dudi eo digor d'an ol e pad an eo nou a diouz noz. Hag ur c'hasour evezh atav c'hevez ar skolaj li. C'hoarioù e leiz a zammont. C'hoarioù taoul, inienel, echedou. Droad zo den em servij gant ma vorenket goude. Hag ar abad e sonjal komz e brezhoneg. Setu. An a vezout ar re ur bremañ a lec'hioù gwella evit chila ar skolaj. Ken miz gwen golo!